Вай Ӏаламан хазалла а, исбаьхьалла а башха елало ламанца. Цо чӀогӀа тӀеӀаткъам бо, дуьххьара веанчуьнга цеце бӀаьргаш идбойтуш. ЦӀоналлех дуьзна хӀаваъ некхе а оьшуш, цхьа аьхна ойла юьту. Бакъдолуш, кхуза кхача ирс хили-кх сан олий. Эццахь хаало хьо кхузарчу хиламан декъахь хилар. Махкахой, тахана вай шуна дӀабовзийта аьлла билгалбина мохк Хилдехьаройн бу. Кхузахь хӀора беттан тӀаьхьарчу кӀиран дийнахь Хилдехьаройн тайпанан векалш хьала а богӀий, сагӀа а доккхуш, вовшийн гар деш, хьал де хоттуш, салам-салаватехь, доӀа-весетехь беркате хан хьош Ӏадат ду. Цу Ӏадатна тӀетевжаш кхечахьа и беркате болам дӀасабаржабайта а аьлла, хьалдаьхкина хьийзаш тхо а ду. Хилдехьарахь цкъа мацах санна Ӏаш адам дац. Вай къам дохийчхьана лаьмнаш байлахь го. Я ма-хетта маьрша а дац дозанхоша гӀаттале а йоьхна, турмалан тӀедогӀар динчу вахаран хьелашца. Делахь аьхкенан хенца мазлагӀа йоьхна, кхаш лелийна кхузарчу дахарх ца хаза гӀерташ бохку ламарой. Тхо-м ца Ӏийна кхуза, тхан дай кхузахь Ӏийна бу, кхузара охьабахана а бу, юха. Дохийначу хенахь, доха далахь, иштта масса кху Нохчийчу дӀасадевлла ду тхо. Юха са кхузахь дара, делахь муха Ӏийна-те тхан дай бохуш, кхуза хьалхадаккха гӀерташ бер дукхах берш. Юха 91-й, 2-й годехь цхьа Делан пурбанца цхьа дика нах бара, баккхий нах арабовла, дика баккхий нах а бара. Аузар Котар, СаӀди Котар, ГӀойстера, цара ара а бовла. Хьала дехьа тӀай дара хьадиллина. Юха цул тӀаьхьа хӀара тӀемаш а вай ма-хаъара девллера. ХӀинца цул тӀаьхьа Чилаев Салавди, иза дӀаваьлла, Дала гечдойла цунна. Цунна цхьа Дала аьтту а бина. Иштта хӀара маьждиг, хьалха а ваьлла, цо дӀадола а дина. Иштта хӀара маьждиг хьадина кхул тӀаьхьа. Цу маьждигах Делан салам хуьлда цунна, Мухьаммад-пайхамар ша дӀакхаьчча метте, Делан хӀусамаш еш хилла боху. ХӀусамаш яр бахьана долуш хилара хьагойту и билгал. ТӀаккха кхузахь тхо шаверг хьан вовшах а кхеташ, жим-жим, жим-жим хьан вовшах а кхетта, дика тоба вовшах а кхетта, Хилдехьароша. Кху чу рузба дӀадолий, рузба дӀадолийначул тӀаьхьа, хӀинца кхуза имамалла деш Шамил ву тхан имам, хӀара баттахь тӀаьххьара дийнахь хьала а вогӀий, рузбан дийнахь цо рузба дойту. Юха кху маьждигехь хьадаьлла беркат хилар бахьана долуш, сагӀа даккхар. Масса Хилдехьароша хӀара баттахь сагӀа доккху. ЦӀа кхуза хьавениг шолгӀа ца веача Ӏа а ма ца ло, тӀаккха хӀара хьан дайъийн меттиг ю-кх, кхин мохк тхан бан а бац. Юрт денлуш ю, самукъа а даьлла, бакъдерг хӀунда ца олу, валлай даьлларг. Маьждиг чохь вовшахкхетар Делан хӀусамаш ю-кх уьш. ТӀаккха кху чохь хьехам бо, массарна а кхунах пайда хуьлу-кх тӀаккха. Юха геннара хьан связи болуш бу, дӀабахана дукха Европехь, масса меттехь ла ма буй тхан шорта. Юха шен дайцӀа хьан чу гӀерташ бу-кх ерш. ТӀаккха иштта Делан салам Мухьаммад-пайхамарс аьлла ма ду: «Барт хилийша, Дела шу царна ву шуна. Шу барт бохьа, Дела юкъе дӀавойла», – аьлла. Тхан барт хила гӀерташ хьадогӀуш ду, хӀунда аьлча Дала тхайн къинхетам латтор болуш. Юха иштта дага а догӀуш, вовшах хьадогӀуш ду-кх тхо Дала мукъалахь. Хьеша-Ахкал дехьа дуьршне Ӏинчухь даима ӀиндагӀ латтарал совнах, Ӏаьнан тӀехь хи йист хуьлу, цӀийкхех каркӀаста шелонна вахьавар волуш. Ламан баххьа дерг аьлчи, Майнстойн а, Хилдехьаройн а лаьмнаш уггаре а лекхачарех лоруш ду. И бахьана долуш, даьхний лелоран кхул дика меттиг ца лору. Рутахь моза ца сацаро, соьналлин дукхалло а даьхний хьоькъийта, ткъа и тайпа болу даймохк денбар шайн декхар лору кхара. Вайна ма-хаъара, даймохк безар пайхамаран суннат ду, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай дай некъ бу иза, тӀаккха хьайн даймохк безар, хьайн дай Ӏийна, лелла, бина, кхиъна йолу меттиг езар, цига тӀегӀертар, иза бусулба дино чӀогӀа чӀагӀдина хаза болх бу иза. ТӀаккха хьайн мотт безар, хьайн гӀиллакхаш дезар, хьайн оьздангалла, хьайн къам дезар, иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къегина вахьдиллина суннат ду. АллахӀ Дала Къуръан чу хьахийна ду иза. ТӀаккха ша шух аьлла маьӀанца вай дийцичи, шина адамех кхоьллина а ду, оцу шина адамех кхоьллинчул тӀаьхьа адамаш дина шу вахьдехкича, цул тӀаьхьа шух къаьмнаш, тайпанаш дира ша, боху АллахӀ Дала, шу вовшашна бовзийта, шуна вовшашна бовза а бевза, шу уьйр хилийта. Амма шух дика вогӀу верг, إن أكرمكم عند الله أتقاكم, Везо верг, дика верг, Делах кхоьрург ву шуна аьлла. И болх кхуза хила дехьа, вайна массарна а кхуза хьалабогӀий баттана цкъа, тӀаккха рузба а до оха, цул совнаха сагӀа а доккху, зикар до, мовлид йоьшу, и ша болу бан йиш йолуш болу болх хьа а бой, вовшахкхетий хаза бертехь, самукъадолий, вовшийн безам, ларам чӀагӀбой, дӀасадоьлху. ТӀаккха кхунаха Дала мукъалахь мохк безаш, юрт езаш, тхайн тӀаккха къам хилар совнаха, тайпа, тӀаккха шорда, чӀагӀда, бертехь вай чекхдовлийта, Ӏайта, бахийта, Къуръан-суннатта хьалха а даьккхина, Ӏайта ниет ду, Дала мукъалахь, и ниет кхочушдойла вай, барт цхьаъ бойла вай, Дала берте дойла, даьккхина сагӀа Дала къобалдойла. Ламан дерриге а чӀож гӀаймакх дог болуш ду. Хьесий санна ашана экъанаш юьллуш тӀох-тӀохула гӀеташ хуьлу. Замано вовшийн тӀеттуьйтуш гулйина хин ача ю иза. ХӀинца ламан хиш эсалагахь цхьана хенахь буьрса хилла ду хӀорш. Цу хих дехьа-сехьа а буьйлуш, оцу тӀулгашна юкъахь кхаш лелош, даьхни кхобуш Ӏийна хилла дехьарошна тера-мера ца безна шайн мохк. Хилла дара махкахь долуш тайпанаша иштта ваӀда а йина, барт а бина, хӀора баттахь цӀеххьарчу пӀераскан дийнахь цхьацца тайпано а доккхуш, хӀора тайпано сагӀа доккхур ду. ТӀаккха кху махкахь беллачарна а, дӀо Сибрех бахана белла бисинчарна а, мел бала сагӀа дала тӀехь стаг воцуш бисинчарна а тӀера сагӀа а доккхуш, мел луш, зикар го а боккхуш, иштта вовшийн барт цхьаъ хилар а доьхуш, доӀанаш а деш, иштта болх бер бу аьлла вовшахкхетта гулам бу кхара. Иштта баккхий нах тхан ца бисина, виснарш кхуза бахкалур болуш бац, кхин баккхий нах, тхол баккхий нах бац кхузахь бохуш. Дешначу наха олуш хезна-кх вайна, шен дай баьхна латта стагаца къинхетаме хир ду аьлла ду аьлла. Самукъа муха ца долу, дера долу, хӀара тайпа мохк гуш, вай дай баьхна, вай дай арахьа хилла меттиг ма бу хӀара. Самукъа дукха чӀогӀа долу, оха меттиг хьагӀ хьаьгна ма ду тхо, хӀара мохк, 44-й годе нах дӀабохийча йолу тӀаьхьа кхин юха меттахӀоттабайтина бацара. Ткъа хӀинца цхьа Делан къинхетамца хӀара Ӏедал а деана, хӀокху Ӏедало иштта даха а, дахка а бакъо а елла, хӀусам яа шена юрт меттахӀотто ловчунна а и бакъо а елла, иштта жим-жима тхан яра меттигаш меттахӀотто гӀерташ даккхаш. Хьала Ӏаш нах бу кхузахь? Кхузахь хӀинца Ӏаш нах бац, иштта цхьацца меттигаш еш нах бу кхузахь, маьждигаш еш ю. Жим-жима хьала. ТӀаккха дукха нах бац, цхьа иттех цӀа иштта болх бу кхуза кхин хьалабаьхкина, хӀора юьртахь шен-шен иштта маьӀ-маьӀӀе кхин, дукха баьхкина Ӏаш юьрташ ехкина нах бац. И юьрташ йохкуш ду-кх тхо. Даьхни лелош Ӏаш бу? Даьхни леладо, даьхни леладо. Кхин а цхьацца шайн кхидолчу агӀор рицкъ лохуш болх белхаш бу иштта, юьйш хьокхуш меттиг ю. Иштта белхаш бу. Кхидолчу тайпана векалшна ма-лаара, хилла дехьарошна а лаьцна цхьацца Ӏедалан программашна юккъе бахана шайн мохк цӀинлойла. Гуш ма-хиллара, адаман лела а кхераме басеш чӀож безаш ду кхузе. Куьйгашца баккхий белхаш балур боцуш. И санна долчо аьтто боьхку кхузахь адаман Ӏен а, даха а. Оха хилла дехьара мохк, кхуьнан хьал муха ду аьлча, вай дӀадоха далла, 17-18 юрт хилла кхуза, тӀаккха хӀора кӀотарна юкъе 10 километр, 8 километр йолуш, хӀора кӀотарахь дуй, 20 болуш, 30 болуш, 35 кӀур болуш, иштта Ӏийна а ду. ХӀинца тахана на сегодняшний день цунна юрт восстановить йина а яц. Кхузара дӀабохийна дӀабигча, уже 40 шо кхаьчна, 44-й годехь дуьйна хьа, по сегодняшний день 40 шо тӀехдаьлла доьдуш ду. ТӀаккха нахана кхуза юхабахка а лаа, тӀаккха шайн меттигаш тоя а лаа, шайн дай дӀабуьхкина меттиг дуй, тая а лаа, хьалабахка а лаа. ТӀаккха самукъа а догӀуш, кхуза хьала а догӀуш, хӀора пӀераскан дийнахь кхуза рузба а деш, иштта Ӏаш ду тхо, тхан ярташ дуй, билгал а йохуш. Иштта дуй, тхуна кхуза юхадахка, юхавала луучунна даьхни лелада а, тӀаккха сельское хозяйство лелая а дуй, кхуза Ӏе а, ваха а луучунна хьала юха а догӀу дара тхо. Аргунский пачхьалкхан историко-архитектурни музей-заповедникан кху агӀорхьа долчунна тӀевиллина ву ша тайпана хилла дуьхьаро а волуш волу Катаев Мухьаммад-Эми. Ка дерг довзийтарх аьлла, сагӀанех кхета уьш буха а буьтуш, тхо кхин а лекха ламанца хьаладахара. Пхьенаш лаьттина меттиг талла. Кху тӀера чуго сурт башха делло. Горст олуш гар ду хӀинца окхузахь, я гӀаланаш, кхо гӀали, цхьа бӀовгӀий хилла меттиг ю окхузахь. ХӀинца лелхийтина кхин, кхуза лакхара охьаьжча кхин дика а ца го, хьала тӀевахча тӀехь мелла а хьаго, и лакхара хьалаьжча. Лакхара охьаьжча хьуна дика хьа ца го и гӀаланаш йолу меттиг. Цунна дуьхьал Ӏалаш шига пошпа ю. Юрт хӀолла лакха тӀе хилла ю. Я бӀовий, гӀалий, окху сехьа кешнаш ду, оцу кешнашна лаха оцу берда йистехь цхьаъ бӀовий, шиъ гӀалий хилла бахкаш ду цигахь дисина. Я оцу пошпа чу йогӀуш ю яра и территори, Дара олуш ю яра меттиг. Кхузахь керла долийна кешнаш а ду цигахь лаха. Оцу чухула хьалавахча вай тохара а дахана хилар оцу чухчаре ю цигахь. Оцу чу хӀинца а шайн кӀант олуш цхьа меттиг ю, гара ду, кӀентхой олуш. Цара а цхьа цӀено долийна цигахь шайн меттиг гӀишло хьалабахка а шайн Ӏий, хьалабаьхка а шайн буьйса яккха а. Кхузахула дӀавахча следующий юрт Хьаьнга олуш юрт ю, Хьаьнгахой. Ӏийна меттиг ю. Цу дехьа уже кхин юрт хилла меттиг яц, ну, жа летташ меттигаш хилла, ахка доккхуш. Меттиг шайн мангал хьакха, меттиг йита а йиташ, ахка даккха кхечанхьа дӀадигаш хилла цара жа дахле. Кху агӀор кхин юрт хилла меттиг яц, оцу дегӀаро хьалавахча хӀинца, оцу пошпарал тӀехваьлча, Чамах ю. Чамхал дехьаваьлча, ТӀуьйла ю, ТӀуьйлал дехьаваьлча, Месех чу ю. Цул дехьа уже гуьржийчу дозанца ду вай, гуьржийчу дозанца дӀакхета вай цига. Лаха вай тохара саьканхой бӀов йолуш цига программа яьккхира вай цара. Кхузара атта доцучу хьелашна юкъе а боьлла нах Ӏийна аьлча а тешаш хала хуьлу. Хилла даьхьаро меттиг вай къам цӀера арадаккхале 13 юьрто юзуш хилла ю. ХӀинца царах йисна хьакхалагӀаш бен яц. Къам дохочу заманчохь ца йохалуш йиснарш оьккхуьйтуш, нохчийн къоман архитектурни тӀаьхьенна доьдай Ӏалашо эцна хилла. Цул тӀаьхьа цӀийлахойн аьхкано байта беда баьхьна, амма царах йисна къапалгаш хӀинца а лаьтташ ю. Итон хиларх кхуза хьала некъ хилла бац хьалха. Нах а шен говрашца лелла хилла дехьара. Мухьаммад-Эмин дуьйцу, леррина охьара сода эца ваха аьтто ца хуьлу дери, ша жима волуш мужба вохуьйтура аьлла шен нанас. Цхьа шатай бод совсош хи ду дӀо Ӏин чохь. Иштта кӀентхойн лам олуш меттиг ю кхуза, цигахь саьнгал хи а ду. Адаман чу вижна яьхна нойш йолуш. Хьалха адам чӀогӀа лелара цига дарбане сатосий, хӀинца дазанхой болуш къаьхкина. Иза акхара пошпароша шаьш дийца-кх, кхуза гӀира бохуш хилла. Оцу ша хилла дехьа вогӀуш нах, пкъерой, хьаьнгахой бара хилла дехьа, кхин хилла дехьа кхин саг вацара Ӏаш, аьлла бохуш иштта, и хӀума а ду. Цара атта метте хьабогӀу, атта метте Ӏоховш ма ца хилла, хӀинца оцу пошпа вайн гуш ду-кх. ХӀинца хӀолла оцу некъа тӀера хьала сехьа ваьлча, юрт хилла меттиг ю лакха пошпа. Цига оцу юьрта йистехь цхьа хьадолуш цхьа шовда ду цигахь, кхин хи дац оцу пошпа. Лаха дара йолчуьнга, лаха сехьа оцу Ӏин чохь ду хи, шовда долуш меттиг ю цигахь. ХӀинца окху гӀалан чу, окху бӀовна чу Ӏаш яра, цара а молуш хилла хир ду иза, хӀунда аьлча лакха хьалабоьлхучуьра царна юха окхузахь ду Ӏа тӀебахка. Кхин хи долуш меттиг яц хӀинца, дӀахьаьжча гуш ю-кх и шабиг тӀулг болуш лаха. Лакха хӀолла кхаш хилла меттигаш ю. Такнаш го, такнаш долуш меттиг ю. Цигахь йиш а, хьокхуш а, лакха хьокхуш хилла цара, и лакха и кхаш долу меттиг йиш хилла цара, дӀайиш. Цу тӀера хьадаьллиг даа а дууш, оцунах шайн тоам беш. И даа а дитча а, шайн бичча а доккха хӀума а хеташ. Бичча а ма ца хилий кхуза Ӏе вала. Цунах хӀинца и кхузах дукха йолу и гӀаланаш, и бӀовнаш лелхийтина ю. Нах дӀабухабалли, дӀабухинчул тӀаьхьа дукха, нах дӀабухинчул тӀаьхьа лелхийтина ю уьш. ХӀинца вай тохара вай тӀедахана ца хилар оцу Сайкан йистера и бӀов, мелла а йисана ю иза хилла дехьа. БӀовнаш юкъа и дика йисана ю иза. ГӀаланаш юкъа йисана хӀинца и пошпариг а ю, юха Чамха а ю иштта, пошпариг санна иштта йисана гӀала. И бӀов иштта йисана ю, иза а муха йисана ю, ала, цу йий угол, йий оцу сонера тӀулгаш ду цигахь, саг тӀе кхоччугара хьадаьхна. Уголера тӀулгаш хьан хӀунда доху? И уголаш ма ю цуьнан, уггаре цуьнан и латтошиг, и гӀала ша латтошиг, корпус. Сен тӀулгаш? Уголехьа и чӀогӀа тӀулгаш билша, чӀогӀа тӀулгаш, тӀулг билаш хилла цара, хӀунда аьлча уголаш чӀогӀа хила езаш йолу дела. Йий уголера хьадаьхна ду-кх цара и тӀулгаш, чу южийта ма диний цара и. Чу ца южийта, лаьтта чу, тӀулгаш, уголера, оцу неӀаран гонахьара, кора гонахьара хьадаьхна цара и тӀулгаш, чӀогӀа тӀулгаш. Беций дукхалло къарзийна хӀара лаьмнаш. Доьшучу шарахь хьаянза йоцучу хьуьнах мел дукха соьмаш хир дара. Дарбане бецаш исбаьхьа шовданаш деккъа цхьа туьйра ду-кх хӀара. Лехарх эха а ца ги тхуна-м. И гаре сатуьйсуш туьрмал хьийжий оха массанхьа а. Я тхо даьхкиний хууш лечкъийна Ӏа а хаац. Ча-мохк ерриге а Нохчийчоь ю. Маьрша йигаларан да йолчу цо хӀун до хаац аьлла, лакхара охьа хьежа дисий тхо. Муххале а хӀинца хьуьнан кхорий мур ма бай. ХӀинца кхуза дӀахьаьжча куьг аьрру агӀора хилла-кх и гӀала йолчу куьг аьрру агӀора. Берд бух каш ду цигахь. Склеп олу цунах, ирхкешнаш олу. Ирхкешнаш олу, мелхкешнаш олу. Мелхкешнаш хӀунда олуш хилла, малхбасехь деш ма хиллий цара и. ХӀунда аьлча цу чу, чу вуьйш вига дийна хилла, цхьа лазар кхаьчча вуьйцуш хилла. ХӀунда аьлча цигахь цу чу и цхьа ах кад карабира суна дечиг, чодиг, кодаг олу цунах. Ах бел, каг бел. Цу чохь хила хиг ма ю, цу чохь экхарош, адамаш, скийгина дӀасайойла хиг ю цу чуьра. Экха хӀума хила ма хилла церан ша юург. И ах кад а цу чу мичара, просто так бел ма бац цу чу цхьанхьара. Ши юург хьан тӀехьаш ма хилла. И кешниг еттахь дӀадоьллина адам бусалба динехь ду дуй? Бусалба бу, шен тӀехь цхьайолчарна тӀехь йоза. Хьалха долийна кешнаш, а? ГӀан духула. Ду цигахь хӀинца и кешнаш долчуьнга хӀинца ас гӀала йолчу окху аьрру агӀор элира ас, и берд бухара и склеп йоху. Окху кешнаш долчу куьг аьтту агӀора а цхьа дукхахьолехь кешнаш хилчохь тера ду уьш, хӀунда аьлча лаьтта бухара хьал. ХӀинца и полуподземный, подземный, наземный олу-кх, ю-кх и склепаш, ирхкешнаш дац. Кхаа тайпана ма ду уьш, хӀинца и подскальный даже. Иша цхьа полуподземный долчохь тера ду уьш, кхин дӀа тӀе вахана уьш кийго суна лаьцна лайра. Уьш кешнаш долчохь тера ду уьш, хӀунда аьлча тӀулг бу цигахь буьттана. ХӀунда цхьа Ӏуьрг хӀума а яц, цхьа чу хьажа дӀакъевлла ю уьш, хьалхара дӀакъевлла ю, дехьара, сехьара, лакхара-м, ламаз цхьа нийса ду уьш, хӀоттуш цхьа. Хьалха хилла кешнаш ду уьш, бусалба ди тӀеийцале хилла кешнаш ду уьш. Лазар юкъа даьлла хилла ду, бах иза. Юха меттиг ю иза кхоъ еш. ДӀайийш йолу меттиг елахь, мангал хьокхуш йолу меттиг елахь, бежан дажа меттиг елахь, меттиг кхоъ еш хилла аьлла хета суна иза. ХӀунда аьлча и гӀаланаш гуш ю-кх вайн, тӀулг болчигахь еш хилла цара. Кешнаш а гой, тӀулг тӀе йоккха меттиг хьа ца лацийш дац цара. Ша йолу хӀинца и дӀайийш йолу меттиг, и кхаш, мичахь метте ховш ма хиллий царна, дӀайий меттиг хьан, мичахь тӀе йола, мичахь дикох йола. Юм шайга хӀума кхоъ еш хилла цара. ХӀинца хьуьнна а даже тхан дайша дийцича хезна суна хьуьнна. ХӀинца санна хила ма ца хилла хьуьнна оцу хенахь. И хьуьнна дӀаяла йолаеллачул тӀаьхьа ехкаш хилла-кх, ехкаш олу-кх вай, даже сара баккха ца магош дац. Экха кӀезиг делча, иза а дехкаш хилла, дийца дийча, экха хьал дебитта. Массо хенахь ши, кхуза Ӏаш болчеран шай-шай, кхуза Ӏаш хилла, мичча Ӏаш хилла, нехан шай лелош хилла-кх, ца мегаш дика сацош, могушчунна. Доьза хӀаллак ца деш, кхоаме хилла-кх уьш. Ткъа иштта ца хилча, Ӏалуг ма вац кхузахь, шен хенахь хьуьнна ехкаш хилла, шен хенахь экха а ехкаш хилла, дийбита. Хазачу меттига а, мерзачу шовданийн а, юкъачу хьаннийн а дай бу хилла дехьарой. Гуьйранна юьххьехь сел хаза йолу хӀара бӀаьста мел тайна тамехь хир дара кхузахь. Вай тешна ду сила болу хӀара мохк юха бузург хиларехь. Де даккха бен ца водахь, бохь хьо тӀеоьцуш цхьаъ хилча, дог токхе лаьтта. Дала мукъалахь, и тайпа адамаш юха шарахь шортта карор вайна кхузахь. Тахана деса лаьтта хӀара лаьмнаш дуза лаам эцна тхайн лелар эрна хир дац аьлла теша лаьа, иштта цу ойлан чу а хир аьлла, сатийсамехь дуьту.